Oke. Enda. Enda ma. Kai sam de pula. Bagi kenali kau modern, zaman modern mungkin lang merenda dah kam. Bisa bolang sangka guru-guru merenda. Ah, kai bandu bolang? Enda, lang bulung ipah, bulung ipah, nani dah kam bolang ka. Jadi terpaksa. Iya, kerangen cali bolang kerangen. Enda kai kin enda, 87, he. Weh, orang gila. Enda ere-ere orang gila enda bolang. Apa keme? Uwe. Enda 81 maka penipu bolang. Uwe, uwe, uwe. Ular. Pas, pas. Ah. Kai ulah nandai. Lek, lek, na, mak, mak, nah, lek, lek, terlek. Nah, dah kam. Terlek, terlek. Weh, enam. Ande na. Pokokna lit lekna lah. 13.000. Masih. Mak, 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 ni, mak, mak, nah, ndai 16.000. Penagir kaki bolang. Terpaksa kita ngelereng kamu li kena itu. Tarik besar dulu ya. Rega. Ah. Lo menukuren rega min ah bolang. Ah, oke. Bage pe sedap ya. Takut cuba lebih kempu. Kiba denda ntah guang e. Ngundek kala ngecak saja kam du. Uwe lo bolang, lo menukuren rega min ah kerina. Tarik besar dulu ya. Ya, petik kiba dena. Weh. Ah, gua, gua je, gua, gua. Ada. Agi sampe. Tambah, tambahkan je ya. Agi sampe gua 8. Sinatang wari. Bege. 87 kang gue isap bolang. Ngom kaco. Ya, bener.